Penderfyniad wedi wneud, a mae newidiad wedi bod. Felly, lawr i ryd, dwi'n meddwl, sydd wedi... Yn rhyfedd iawn, Rob, nes i gweld y gaseg yma yn gynharach. O'n i'n gweld i ffenni'n uchel iawn. Dwi'n yn siŵr os yw'r gaseg yma o'r iseldiroedd. Mae. Mae rhaid ni weid yr enw na'r peth gweitha. Rob, dwi'n mynd i cael cryn drwbl yn dweud y gair yna. Ond y tad Springborn Capricorn yn barch enwog wrth gwrs. Ond lawri yn arddangos, lawri ryd o Frydfa Tingwndwn. Fi'n mynd i gael shot. Grynda nawr te, gawn ni weld sydd ewn ni. Dewergers Hayley, fe o'r dramor wy'n deall, a teulu Brydfan Nebo yn ei thrafod hi, na beth wy'n deall. Dwi'n mynd siŵr fel mae enghanu'r gair yna, ond dwi'n meddwl bod hwnna'n yn ffordd arbennig iawn o ddweud y gair. Mae wedi dod tipyn o ffordd, ond mae wedi dod tipyn o ffordd i sefyll ar y brig heddi. Ac yn ail, wrth gwrs, yw'r falle'r ffefryn bach o'n i'n meddwl yw Sian Morris a Throias anfonaf Angel. Wel, yn rhyfedd iawn, Sian Morris yn chwarae a nath ennill y dosbarth diwetha, Ffraili Genevieve. Ac yn drydydd yw Austin Davies a Heidi Bennett a'r gaseg Rwcori Rapture. A'r tad wedyn Justin sy'n arddangos, tad Mosin wrth gwrs, Justin Davies yn arddangos, sef Brydfa Popsters. Dewegerds, wy'n mynd i weid e sawl gwaith achos am bod hi'n aros ar y brig, fe glywwn i'r enw mwy dros y diwrnod, trwy'r prynhawn. Dwi'n mynd siŵr iawn, Rob, ond y dyn sy'n arddangos yr ebol, yfed yna'r perchenog o bosib? Wy'n credu tawe. Felly wedi dod o'r iseldiroedd draw yma, ond dwi'n gwybod bod y gaseg yma yng Nghymru, yn y Mynyddfa Tingwndwn yn cael ei baratoi. Odi, mae'n disgwyl yn bictiwr, mae'r rhai gweud. A da iawn, wrth gwrs, pawb arall sydd wedi cystadlu, mae hwn yn ddosbarth cryf wedi ni, y dosbarth yr Caseg magu ifanc. Does dim un gwael i gael na wedi ni, Owen. Felly'r perchenog yw Willard Lewis. A dwi bron yn sicr mai fe sydd yn arddangos yr ebol. Fe sydd yn, Ond wrth gwrs, mae'r gaseg yma yng Nghymru yn cael ei pharatoi. Mae rhaid bod Willard yn hapus dros ben i fod ar y brig. Oedd hi wedi dela llygad, mae'r rhaid gweud. Oedd ar y diwrnod, dyna beth yw barnu yr sioe yma. Fi'n gweld sy'n unigryw am y gaseg yma. Mae ffen yn uchel iawn drwy'r amser. Mae'n ddeniadol iawn yn dwi. Mae'r pen yna'n llawn cymeriad. Mae'r llygad yn fawr. A beth sy'n bwysig ar y beirniad, ti'n gallu gweld hwn a cyfrwy arno? Hynny'n wir. Ti'n gweld y pen llinyn, ti'n gweld bod yr ysgwydd yn arbennig o dda arni. Mi oedd ei symudiad i hefyd yn... Wel, mi oedd yn tu hwnt o... Mi oedd yna estyniad mawr i'r gos pan oedd hi'n symud. Ond fe sylwyd i ar y gaseg, mae ffordd mae'n cario ei hunan, mae'r penna wastad yn uchel iawn. Pan wyt ti'n cyfrwyo, neu dangos cyffyled dan gyfrw, wyt ti eisiau'r penna fod yn uchel, wyt ti eisiau nhw i ddal llygad a beirniad. Mae'r rhaid. A mae hon yn glir wedi dala llygad. Judith Reid, ac yn batrwn. Fi'n credu bod Owen a fi'n cytuno. Mae fe'n batrwn yn bendant. Dyma ni, mae Ribane yn y dosbarth, yr Caseg magu ifanc yn yr adran A, yn cael ei trafod, a fe eith yn fuan i'r gaseg sydd wedi ennill, yn dwylo lawr i ryd. Dewergers Hayley wedi trafeili o'r iseldirodd, ac llongrafechadau mawr iddi hi yn ennill dosbarth y Caseg ifanc.
Wel, mae'n flin da fi, achos bydd cyflwyno enw y gaseg special hyn yn wrong, ond un peth bydd yn reit yn y cylch hyn yw'r ffact taw'r gaseg fagu ore yn y sioe frenhinol blwyddyn hyn yw Deweidiwr Hayley yn dwylo lawr i ryd Brydfan Nebo yn trafod y gaseg i Wylad Lewis o dramor yr Iseldirodd. The first prize is going to pass the leaders. It's a lovely lead from the ball. Hayley, so it's a look at the Tiroli, then focus on